Op där enger Säit si mer eis der Bedeitung vun der schoulescher Inklusioun absolut bewosst. Wa mer eis Gesellschaft wëllen zesumme wuessen, da geet dat jo nëmmen, wa mer jidderengem eng Plaz ginn, och an der Schoul. Egal awer wéi wichteg an nobel en Zil ass, mer kënnen et nëmmen erreechen, wa mer bei der Ëmsetzung realistesch bleiwen, wa mer eis déi néideg Moyen ginn, wa mer all Dag léieren, wéi mer et e Stéck besser kënne maachen. Mir hunn déi lescht Joren enorm vill Ressourcen an déi schoulesch Inklusioun investéiert, an awer si mer net um Zil ukomm. Woubäi ech guer net wëll drun denken, wat wär, wa mer déi Ressourcen net mobiliséiert kritt hätten. Et ass hei net d'Plaz, fir eng fundamental Analys ze maachen, och net fir eise System nei ze denken. Ech wëll just soen, datt mer weider all Effort musse maachen, fir deem Défi gerecht ze ginn, datt mer weider an den Dispositif Inclusioun investéiere wäerten, och dës Rentrée nees mat weidere Kompetenzzentren, déi méi no an d'Regioune, méi no bei d'Schoule wäerte réckelen, wou mer d'Schoulen awer och mat weidere Ressourcë konkret wäerte stäerken. Mä awer musse mer wëssen, datt mer net just méi vun deem selwechte kënne maachen. Mer hunn een Zil an dat gi mer net op. D'Zil, fir datt och Mënsche mat spezifesche Besoinen d'Chance hunn, iwwer d'Schoul mat der Gesellschaft zesummenzewuessen. Mir sollten alleguerten d'Käpp nach emol beienee strecken, fir iwwert déi nächst Schrëtt an der Inklusioun nozedenken, doriwwer, wéi eng weider Strukture mir brauchen, wéi mer um Terrain besser kënnen ënnerstëtzen, wéi déi eenzel Rieder, déi lokal, déi regional, déi national, besser aneneegräifen, wéi mer onnéideg Reiwungsverloschter tëschent deenen eenzelen Acteure minimiséiert kréien. Zesumme wuessen, dat gëllt och fir eis. Dann, wann et drëms geet, nach besser ze ginn, sech géigesäiteg nozelauschteren an openeen duerzegoen, fir zesummen nach méi staark ze ginn.